Hola, ¿qué pasa? Bienvenidos a un nuevo video. Estamos aquí con un Pokémon rojo, por razones. Estamos aquí en Pokémon rojo. Ya que estamos aquí en Ciudad Verde. He avanzado un poquito. Pero vamos al gimnasio Pokémon tipo tierra, así como la serie. Otra vez. Sí, después de cámara estuve un poco armando. Para el momento. ¿Me voy probando? Estoy armando para este momento. Tienen algunos Pokéballs que no recuerdan es porque les estuve equipando para este momento. Fuera de cámara. La puerta del gimnasio está siempre cerrada. ¿Por qué siempre está cerrada? Bueno, parece de que ya saben ir al bosque. A veces no nos quedamos. Aquí estuve aquí entrenando con. Justo ahí está un Pokémon. ¿Qué viene? Que no es de salvaje. Se acabó el amigo. Amigo. Justo eso. Y muere al instante. Y justo hice un golpe crítico. Y así gano mucho y mucho más experiencia. Miren cómo mi barra sube. Y aquí entro. Tengo alguno, amigos. Esta es muy bonito y muy todo. ¿Quieres alguno? Sí, tengo algunos. No sé cómo enseñarles. En los comentarios. Bosque verde. Amigo. Sí. Y voy a tratar ese árbol. Tajo. ¡No! Un gusanito. Ya tengo unos varios en el camino. Oh, amigo. ¡Usa el látigo cepa! Estoy en un video. ¡Ah! No soy eficaz. ¡Ah! Usa esto. Se llama drenador. Usa placaje. Que harán el culo con esto. Látigo cepa. Un crítico. No soy eficaz. Tu planta no es eficaz con un pillo. Nivel 4. Aunque mira, lo mata de un golpe. Bueno, lo matas, mata. Hasta mi Charmander. Mira. Usa antídoto contra el veneno. Lo consideran en las tiendas Pokémon. Esto pondrá si lo que había detrás del árbol. Izquierda o derecha. Aún no. Pues rota líder del gimnasio. Está cerrado. Por eso debes conseguir más de 4 Pokémones. Yo tengo 4. Más de 4 Pokémones. Entonces voy con mis Pokémon que atrapado en el camino. Más de 4 Pokémon necesitas para pelear. Revisa a ver si esto está cerrado. En la computadora estaba. Tengo varios artrópodos ahí. Revisa de que si está abierta. No, siempre está cerrada. A ver. Hasta el señor propio lo dice. El señor. Mira aquí.
Ahí dice gimnasio Pokémon Ciudad Verde. Ese gimnasio Pokémon está siempre cerrado. Me pregunto quién será su líder. Pasa por este camino acá. Pero también aquí, también, mira, aquí hay un problema. O sea, tengo problemas con los controles. La puerta del gimnasio está cerrada. Ya sí, totalmente. Pues conseguimos 4 Pokémon, Teo. Ahorita voy haciendo Pokémon. La PC de... ¿Qué PC aquí es una PC de alguien? Asociación del sistema de almacenamiento Pokémon consigue Sacar un Pokémon. ¿Qué saco? ¿Un gusano? ¿Una rata? un gusano. Butterfly. Saca a Caterpie. Sí. Dejar mover Pokémon. Para que me puedo hacer. Ah. Mover. Y aquí lo puedo dejar aquí. Colocar. Llevo unos de esos Pokémon al green para que se te abran las puertas. Mover, mira. Arriba. Aquí pongo. Y aquí puedo colocar. Sí, pero ponte otro Pokémon para poder entrar. El Teo. gusano. Porque el gusano sabe venenoso. Sí, ya. Toco el equipo. Y ahora sí puedes ir al gimnasio porque tienes más de 4 Pokémones. Pero antes. Si quieres otro. Colocar. Solo para acomodarlo bonito. Si quieres 6, para que tengas más fuerza. Y eso lo tiene 2. Pero son fuertes. Pero no importa. Yo con un Charmeleon lo vencí con un garra metal a su Onix. Esto, ya. Y... Bueno, es lo que me falta solo de esta isla. Mapa. Ahora puedes llegar a Ciudad Plateada. No puedo. A Ruta 22 y ella está aquí atrás. Muy atrás. Sí. Isla Canela. Hasta dices que puedo. Aquí hay un puerto que se llama aquí. Y aquí hay muchas más islas que solo. ¿Qué se dice de acá? ¿Ves? Meseta Añida. Esta está. Acá, esta. Esta es la plateada. Ya sé. Ah, sí, pero ya lo esquivé accidentalmente. Por eso voy a hacer todo un caminito para acá. Para volver acá. No quiero volver al monte. Al túnel al túnel porque es una perdición. Solo porque te pierdes. Porque ya no puedo salir, Teo. Hombre, es que quieres hacer esto. Ok, tú ganas. Ok, voy a proceder. Para allá, para ahí. Pero por lo menos yo voy por ciudad, No, Teo. Debes de ser un líder de gimnasio para que se te abra otra ciudad, Teo. ¿No puedo ir de frente ya? No se puede. Oh, Porque yo quiero hacer eso. Yo también hacía eso. Pero un jugador. A ver, mira, intenta. Mira, vete para acá. No, me mejor ahorita. Vete para acá. Ok, ya. Falta. Se pareciera un niño y ¿quieres enfrentar a ese líder? Y te abre las puertas, Teo. Mata a un niño que te abre las puertas. ¿Dónde está el niño? En la salida, acá. Ah. ¿Dónde está el niño? Me creo que había un niño cuando me iba a Ciudad Celeste, cuando yo quería esquivar esa ciudad. Gary. ¿Lo ves? Ahí está. Gary XB. XB. En D, pero no olvidé. Pusiste B en lugar de la D. Sí. Como Bobadino. ¡No! Tu amigo. No fue nada. La otra vez que lo hizo me mató. Tú tienes más Pokémones que él. Ya la otra vez me hizo amigos. No importa. ¡Pidgeot! Es el Pidgeot, lo vas a matar. No, él me mata. La otra vez que me enfrenté, él me hizo amigos.
Y si Pidgey le tocas con tu Pikachu y se morirá. Rata de cañón. Carne de ¿Cómo se cañón. llama tu Pikachu? ¿Tu Pikachu se llama Rata de ahí? Sabía. Porque tal es... Placaje. Flotaje. Placaje. Flotaje. Pa. Porque tu Ratatouille está a nivel 3. ¿Quién tiene un Ratatouille nivel 3? Yo te digo. Adelante, Meo. Rápido. Pis. Picote. Picote venenoso. No resistió a los ataques. Constantemente va a sufrir un disparo. Un ataque de arena. Bueno, le debilita, pero no le mata. Creo que esa pasa que también la debilita. Sí, la debilita. No le son daño. Velocidad. Así no ataca tan rápido. Y ahora sí, nueva tóxica. ¿Por qué el primero? Al menos te bajó. Y él está bajo vida. Fallas. ¡No falle! Cuando no se ve ni una animación, no sé. Además no puede subir. Yo lo maté con mi Charmeleon. Le di. Con una araña su Le di el objeto de puso veneno. rojo. Le di el veneno. ¿Sabías que el jugador más fuerte empieza primero? ¡No! Debía morir. Ja, Cuando pues muy suena ese azul. tiu, iu, iu. Ya sé. ¿Eh? Pokémones. Pájaro, besos pájaro. Él está más entrenado que ese Pidgey. Pero te digo, tenemos ataques. Es el nivel 7. Y ese tiene nivel 9. Pero aguanta más. Le di más resistencia. Y además está También a envenenado. Mateo. No sabe lo que está haciendo. ¡Diente! Porque si Pidgey no va se va a morir. Porque no sabe lo que le espera al siguiente Pokémon. ¡Placaje para acabarlo! Es una pesadilla el siguiente Pokémon. Sobrevivió uno. ¡Chocate, güey! Flotaje lo mató. Espera. Debilitado. Usaré al Pikachu. Ok, sal ahí. Espera ahí, Pikachu. Espera. ¿Y el Pikachu lo vas a sacrificar? Espera, no. Pum, murió. Te vas a enfrentar con tu peor pesadilla. Saque lo que sea. Le disparo con un intexueno, le cambio con uva para que le quite vida y luego uso Pikachu. Por eso yo tengo un ataque onda de trueno. Eso lo paraliza y no hacer más ataques. Ese pino de música. Sí, es un Charmander. ¿Cómo? Pero por lo menos no tengo a Bulbasaur. No es un Charmander, es un Charmeleon, Teo. La otra vez que yo me enfrenté a su y no, Sabía. no tenía un Squirtle, tenía un Squirtle. Y Tenía está la en la evolución del lucha. Squirtle. Personalmente lo maté de una. Continuamos con la batalla. Charmander, yo te elijo. ¿A qué nivel estás? Nivel 9. Vas a matar a tu Pikachu. ¡Usa latigazo! Ese eléctrico. Sí, vas a sacrificar a tu Pikachu. El eléctrico solo le baja defensa. Espérate, cumpleaños bajo la manga. ¡Impacto veneno! Debajo piso. Espera que me use. Arañazo. Y ahora cambio el último minuto. Al gusano. Ok, el gusano está muerto. O eso sale como carne de cañón. Ok, pero el gusano ya se va a morir. Murió. No por eso utiliza veneno. Tendrás que ser Amigo, saca la batalla. Bob amigo se va a morir. Pero Su tengo nivel nuevos. 11. Se va a morir. ¿Viste que mejoré? Sí, a menos que use Ascuas. Ascuas lo deja intacto y lo paraliza. No hará más ataques. ¡Usa esto! Renadoras. Charmeleon no tuvo ni un daño. Pero sí ataca.
Si terminan esas cosas, estás frito. ¡Usa placaje! Un golpe crítico, Asu. ¡Pum! Aumenté las probabilidades de que vayas con golpes críticos. Pero yo le maté a Gary con un Pokémon. Y tú mataste a todos sus Pokémones. Y justo evoluciona en la escena de batalla. Ok. Y te fue a ventajas. Pikachu ganó 161. Yo ganó Subió en 240. nivel. Y Pikachu subió a nivel 7. Ah, y ganó todas las ventajas. nivel. El mío está a nivel 11. Solo que al menos evoluciona tu Pokémon. Dime los otros. No lo hagas. Es aburrido lo que Gary dice. ¡Practícalo! Espera, tengo un atajo. Él está. Tengo un atajo. Mientras demoras. ¡Cae, se escapa! Se fue por ese camino. ¿Seguro? Sí. Esto no se queda sin salida. Pero si tiene salida, hay una cabaña. Hay una cabaña. De esos arbustos. Hay rejas de cabaña. Con una casa. ¡Te aquí! Bueno. Tenemos que hacer un ¡Látigo sepa! Ah, sí. Pues tú que estoy conseguir nivel 12. Bueno, 11. ¿Y por qué tú crees? Porque mi Charmeleon está a nivel 25. Por razones. Bueno, después de esa Ahora batalla. vete a la cabaña. Espero que ustedes tenga un Pokémon tipo agua. Sí. Me hiciste de uno. ¡Ah! ¿Qué te pasó? Porque te debes hacer por las hierbas. ¡Ah! Bueno, ya. Bueno, esto se resume en una batalla. La segunda y última batalla. Y luego No va a ser donado. No, tranquila, ya es regla. Dona. De dona, amigo. De donar. No, que no. Y también le dona. Se lo va a comer. No, ya sé. Aunque creo que esto no estaba. Sí, pe. Es una casa. Aunque creo que esto no está. Aunque puesto que no le va a aceptar porque no tengo la medalla. No. Estaría. Solo puedes saber a los entrenadores inspector. Aún no tienes la medalla roca. Las reglas son reglas. No puedes entrar. Por eso es necesario. Pero te digo, como con 5 segundos, había alguien en este camino donde le diría dónde. Solo vete a Ciudad Celeste. Ahí está. Yo te quiero el camino. No. Pero tú piensas que vos ahí tienes. No, yo te digo. Yo sé dónde estaba. Caminamos, corremos. Bueno, ahora No sé para correr. Sí. aún no lo estás, Ruco. ¿En serio? Está Brook y podrás correr. Es aburrido caminar. Se dan dando un secreto de Pokémon. Se dan dando cuenta de que tiene una bolsa amarilla cuando los episodios tienen una bolsa azul. ¿Qué va? No viste la mochila. Está al otro lado, hasta arriba. No. Ya. Acá había un camino. Sí, me recuerdo que por acá había un camino de donde decía, por acá estaba Ciudad Celeste, ya lo sé. Caminamos por acá había un reloj bonito, espérate. Por acá había un niñito. Un niño. Tú eres ese niño. Te hablo. Habla con B. Los Pokémon les valen de tu serie de Pokémon. Es genial. ¿Qué quiere decir? La que tomó los controles sin querer. Dije, por aquí había un niño. Ese niño nos llevaba. ¿Por qué había un camino? Ese camino al bosque. Recuerdo que por acá, cerca de acá había un caminito donde podías salir, pero no te dejaban porque había un niño que decía que tienes que enfrentarte primero al para poder salir. Hay un niño allá abajo. No, pero ese niño no es. Ese niño no es. Porque ese niño es un niño. ¿Quieres saber algo sobre los dos tipos de orugas Pokémon? No quiero saber las orugas.
Necesito evolucionar orugas. Ya, entonces sí, quiero saber sobre orugas. No quiero saber sobre orugas. Estamos obligatoriamente aprendiendo. Busca sobre orugas. ¿Quieres saber algo sobre orugas? Sí. Caterpillar. Veneno. Pero bueno, sí. Bully. Esta parte. Perdí. Perdí 20 minutos de mi tiempo. Por solo hacer eso. Bueno, avancemos a la ciudad plateada. Y saltemos esa ciudad porque no existe. No puedes salir. Sí puedo. Bueno, Ahorita. no puedes ir de ciudad en ciudad. Primero debes derrotar a uno, luego derrotar a otro. Pero ¿cómo lo roto si no existe un gimnasio? Entonces hago una ciudad. A ver si consigues un Pidgey. ¿Piensas en ir al bosque verde? Ten cuidado, es auténticamente laberinto. Es un auténtico laberinto. No. Wow, Sí, bosque. es un laberinto. Sí, a bosque. Bueno, ahora sí. A ver, para Me voy a saltar todo esto. ¿En serio? Mateo el saltador de medallas. No, estoy atrapada, no puedo ir por un camino que me voy a, no sé, a arbustos. Sí, no puedes, a menos que tengas un tipo de planta y sepa corte. ¿Cómo se llama? Corte. Hoja navaja. Hoja navaja. Bueno, por el momento, no sé. Por el momento, entrena a tus Pokémon. Creo que cuando yo evolucioné a un Pokémon que yo tenía, ahí sí se me abrieron las puertas. ¿Viste la serie? Yo qué veo. Yo no vi ni una serie porque mató una para la. No, yo le perseguí, pero no. Bueno, O sea, él primero lo que voy a hacer es pues primero haciendo Pokémon. Mateo busca a un montón de niños, busca niños Está, con muy polo bien, verde, tío. es. Busca niños de polo verde. Estoy curando mi equipo porque le decían puré. Busca niños de polo verde. Bueno, voy a ver cuántas Pokébolas tengo. Ahí está. Pregúntale a todos los niños que tengan polo verde. Ah, yo sé. Bueno, aquí tengo todo mi escuadrón. El escuadrón de Bilucho. Ya sé que no es la primera. Aunque Solo tiene ras de Tails. dos solo. Nunca peleen con Mateo porque sabes que sus Pokémon van a morir. ¡No! Tengo que ir al almacenamiento para ponernos todos los Pokémon. ¿Quieres sacar Pokémones? No, quiero dejar Pokémon. ¿Para qué vas a dejar Pokémones? ¿Dónde ve? ¿Qué voy? Voy a dejar ¿A esa cosa insecto? a Rata. A la rata, no, tierna. Se murió. Igual la rata se No se murió sola, se aquí. Los rateteis son débiles. Bueno, yo ahora voy Porque a... yo tengo un ratetei y los rateteis son gorditos. Y pues, de alguien. ¿qué quieres que me salga ninguna? ¡Chao! Ahí está. Yo ahora me ver, voy ¿puedes- a la tienda. A comprar Pokébolas porque soy pobre. Pregúntale a cualquier niño de polo verde. Ellos tienen por azul. Polo verde. Pregúntale a un niño de polo verde. Bueno, ya. Busca un niño de polo verde. Yo- A ver. Vende. ¿Puedes vender una poción? Una tirota. Antídoto. ¿Se vivirá algún día? Sí, cuando te envenenen tu Pokémon no se parece. Aquí dice la definición de Pokémon TL. La Pokétele. Tele de bolsillo que emite consejos muy útiles para entrenadores novatos. ¿Tienes Una Pokéball? Pokéball. Voy a ver todas. Tienes 3 Pokéball. ¿Cuántas unidades vendes? 2. Ok, vas a pagar 2. Sí, ok, ganas el dinerito. Y ahora voy a comprar 3. Ok, vas a vender 2 y vas a comprarte 3. Y ya tenés 3. Entonces vas a ganar 4. Y luego vas a vender y vas a sobrarte 2. Y luego vas a comprar otros 3 para conseguir 5. Si me sobran. Espera, que conseguí unas cosas Pokéball. Tan. Sí.
Era así. Gracias. Aunque no hay nada más. Esos Pokéballs. ¿Por qué no hay más Pokéballs? Los que estén viendo eso y juegan Pokémon, eviten los RTTs. Utilícenlos para su beneficio. No los atrapen, sino los mátenlos y ejerciten a sus Pokémon. Por ahí. Diles al entrenador que le dicen sí. ¿Saben Bosque verde. Mato no puede conseguir una medalla. Una pestaña, porque ni siquiera tiene pestañas. Ah, qué buen chiste. No. Matas caras de pestañas. Dale. Tiene pestañas. Dale bastante, hija. Sí, No son tiene duras, pestañas, pe. bueno, ahora voy a hacer la Ni gigante. dientes. No tienes dientes. Tengo dientes. No dije que no tienes dientes. Pero sí tengo dientes. Eres un ¡Ah! envenenado. Golpe crítico. Usa placaje. Flataje. Solo le bajó velocidad. Ahora será lento. Usa placaje. lenta. Hecho de Plantas. Bueno, aunque sigue siendo velocidad. Amigo, no, Están grabando. 1, 2, 3. ¿Estás haciendo? Sí, está grabando. Ok. Un objeto. Mateo no tiene pestañas. Tiene pestañas. Está como una cosa. Ahí está un gusano. Matan al gusano. Es decir, ¿Cómo matan. gritó? Rata. Es de jugar con tus cosas. Mi celular está muerto. Mira qué florcitas. Son platitas chiquititas como Mateo. Basta. Entonces, ¿por qué aparece aquí un celular? Y le absorbo vida. Ahí se puede sentir que tenía, ¿verdad? Aquí lucho. Bueno, puede ser que eso sea largo. Bueno, después de mucho esfuerzo, pues ya matamos. Lo mata de con menos golpes. Ok, ya. Antes te conté una pokebola. Una pokebola. Del profesor Oak. Paf. Y no puedo salir hasta que me empieces. Bueno, parece que tengo que ir por el otro lado. ¿Cómo salgo del bosque? Había un camino al lado de ti. Estás ciego. ¿Cómo salgo del bosque? Con tu don amigo. Vas a donar a tu amigo y vas a conseguir su dinero para salir del bosque. O consigues un piloto y sales del bosque. Así de fácil. Entonces, si nadie camina por aquí y camino por acá, ¿cómo salgo? Hay un camino diferente que significará la salida. ¡La salida! Uh-oh. Aquí dice, ¿a pelear? ¡No! ¡Me van a destruir! ¡Que te destruyan! ¡Quiero gusano! El gusano no hace nada. Nunca atrapen a Windly. Atrapen a su evolución. No, se Al capullo o a Bidri. el capullo si no sabe protegerse. Ya simplemente. De hecho, hay Primero saca tu Pokémon capullo, luego lo quita. Bueno, aquí ven siendo los entrenadores. El próximo Pokémon. ¿Quieres cambiar? Sí. ¡Sal! Regresa. Muy bien, amigo. Ven aquí. Y sal. Don amigo va a donar su Pokémon a la calidad. No. Evoluciona esa. Llévalo a nivel. Solo te falta 10 niveles para que ese pillo te lleve por la espalda y te puedas ir a cualquier parte. Casi te chancó. Otra placa que lo fallé. Si tu pillo te bien torpito. Ponga su lista seguida de que es super. Pero mira. Mira, estoy haciendo un gusano. Me está matando. El gusano me está matando. Ahora elegí otro ataque. Yo voy a buscar un gusano. Y si lo mato de una,
Tú tendrás que darme un sol. Es falso. Ya. Si yo mato a ese gusano con mi pillot, tú tendrás que darme mi dinero. Oye, vale. Vale, Tú. vas a hablar con el Pokémon. ¿Me baja? ¿Qué me baja? Ah. Si tú vences a ese así. Vamos a ver, vamos a buscar un gusanitos. Y si tú Vale, voy a salir del bosque. Y además encontré una salida. Mira, yo vencí al gusanito. Niño. Y mira. Eres un niño, Pepito. Asu. El mío es nivel 16. Bueno, deja de subir. Pero mira. Estoy informando. A ver, ¿era un niño? Asu, él me siempre. Dame dinero. Ahí va el camino. Sí, Teo. Busca el camino de las hierbas que te van a matar. Bueno, el segundo intento. Esta vez sí con baja de vida. Y otra vez escapa. Ups. Mira, ¿Mataste? Asu. sin querer. Yo quería hacer la Yo quisiera que tendrías un Pokémon capullo que dara ataques. El capullo no sabe defenderse. Necesita un turno. ¡No! ¡Otro gusano! Ay, no. ¡Otro niño! Otro muchacho que tiene Pokémones. Sí. Sí, pero... A ver, te mostraré. De que yo tengo más Pokémones y voy a conseguir unas medallas. Me buscaré. Asu. Ah. Wow. Qué impresionante. Qué bueno. Te bajó solo de la velocidad. Un frataje y lo matas. Pero como si él tiene 7 y yo tengo nivel 12. Un frataje más y lo matas. Pero ¿cómo los turnos se intercambiaron? De que si él es más poderoso, tiene más ataques, va a atacar primero. No venció. Seré gruñido. ¿Por qué no vas a turno yo primero? Porque eso Un golpe crítico encima. es un golpe crítico. Y el tuyo no se va a hacer por golpes críticos. Algo de que los Pikachus es más comúnmente de que tengan ataque rápido. Eso le potencia al Pikachu y hace que suba. Hagan eso cuando tengan un Pikachu. Hagan que tenga ataque rápido y podrán mejorarlo. No te sepa. ¿Por qué no? Gruñido es inútil. Si consigo un nuevo movimiento ya sé. ¿Y cuál es todo lo que yo voy a hacer? ¿Tu experiencia? Sube el nivel 21. Sal tu pillot. Amigo, ven aquí. Sal. Pillot. Otro gusano. Una placaje. En sí, ya ven aquí funciona. No. Otro placaje. ¿Por qué? Porque estaba bien antes. Otro placaje. Placaje. Fallé. Ah, sí, Teo. Captura de esquivo. Placaje. Mató. Y justo un golpe crítico. encuentras una captura. ¡Sí! Subí al nivel 11 de Pilloto. Pillit. Yo tengo 17, sí.
El último Pokémon será Pikachu. Yo te elijo Pikachu. Kakuna. Capturo Kakuna. Se convertirán en Bibis. No sé, usa Barrila. Bájale su defensa y luego que se muerte. Así que se mete hasta la muerte. Ya. Voy a ver, ¿a qué nivel? ¡Usa protección! ¡Protección! ¡Protección! Usa Impateno y Cábalo. Ya es que se paraliza, aunque igual no puede hacer nada. Pikachu. Deja de usar protección. Usaré... Bueno, amigo. Esto será un buen tiempo. Bueno, voy mirando. Último placaje, por fin, después de todo tiempo que es protección, y aunque no pueda. Tiene que estar. Le gané a un ganador. Conseguí más lugar, por fin, aunque no puedo ver a todo esto. Yoto se encuentra en la. Una Pokébola nueva. Sí, yo una... Sí. Yoto se encuentra otra área. Ajá, por ahí, Objetos. No sé, no, este no hay objetos. Voy a guardar. Mochila. Usaré la Poketele. Usa. Bueno, yo estoy usando la Poketele. Y esto es lo que dice. ¿Cómo se lucha? ¿Qué problemas de estado? ¿Cómo te cambia de tipos? ¿Cómo atrapa Pokémon? Salir. ¡Pah! Activa Poketele. Un momento. Tenemos que subir a mi Mira esto. a todos los entrenadores. Esto es un show de TV. Su mountain. Ataca. Ya. Ay, quiero escapar de aquí. Delicioso. Con B puedo saltar esto. Y aún puedo usarlo. Esto es muy bueno, si soy sincero. Oh, no. Bueno, acabo con este. Miren, aquí atrás, aquí tengo como un camino secreto. No. ¡Me atrapó! No. Atrapó tu entrenador. Atrapó tiene muchos bichos. Sí. Bueno, aquí está. Bueno, parece que después de una larga batalla, que solo duró. Es como yo que en hermana. Bueno, subí al nivel 16, eso es bueno. En el nivel 8, hijos. Vaya, hombre, vaya. Bueno, otro menos. Voy a ir por otro camino. Y después salir del bosque. Voy a salir del bosque, por fin. Con cuidado salgo de aquí. Con cuidado. Es un laberinto, este lugar es un laberinto. No se me acabo de devolver. ¿Por qué no salgo? Estoy aquí atrapado. ¿O no? Bueno, aquí ya le digo.
fue tan fácil, corrí un montón de Pokémones. Y todos pelea. Esto peleé con entrenadores. Y ninguno la abrió. Lo que sí es estos Pokémon para curar los Pokémones. Bueno, es la única prueba que acabamos, amigos. Aquí jugamos, parece que este es el fin de la temporada. ¿Qué creen que va a ser algo mejor? Bueno, voy a ver lo que me falta. El bosque verde. Pero ¿cómo que al final del siguiente pueblo bosque verde? Y doy ahí. Y la como en la santa, ya atrás allá abajo había pueblo paleta. Y tú sales de aquí. Me quiero que te pongan ciudad verde. No. No, y encima no he capturado ningún Pokémon. Bueno, aquí no capturé ninguno. Las puertas están cerradas. ¿Pero por qué? ¡Hay un boleto! O el niño. Un segundo. El tipo tiene polo verde. Ese tipo tiene polo verde. Hay un tipo de tipo verde. Me encontré. Bueno, aquí acabamos el video. Bueno, no, aquí acabamos el video. Dale like al video, por favor, porque aquí estoy perdido. Aquí vamos a darle la campanita, por favor, porque todos necesitan comer. Y también para que este canal sea descubierto por mucha más gente. Porque aquí estoy un poco famoso. Así que... Chao, chao.